Iya, kimalaw usok na may kiramdam ka. Tapas ko ang kayang pinyena, insinta sa ibabat kingawak ka na. O patulunan ng Santa Monica, ilapit mo kay Kinginulit sala, pasalan ka panayan ni, balik ka ni Agnismi. O pansintang ni Santa Monica, ito
ken ika'y napusan, ipanalangin mo kay sana, o iluming Santa Monica. Ipanalangin mo kay sana, o iluming Santa Monica. Ginoo, busyan mawari pureng labi ko. Banang kas ni siwala ko, yung makayubong puri mo. Kapanisyan, itangan po. Ginoo kong Heso Kristo, Diyos sampung taong tutu, ipangdinilang ang atimbus ka ko. Uni kang Diyos ko, mabilog kong puso, malsinta kaya ka. At ulining palsitanda kang lakwas, king sablang nano. Pagbit kilan kong masakit, ing pamikasala ko kaya ka. O walang hanggang kayapan. Nining menatiling mamuri kaya ka. Mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamanot pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko, king malagrasya mo, tatanto kong matibi, king anak ko miyuman ni kasada. Lain kong lisyan, kung isakwil, ing sablang makayuli, king dapat ay amayat. Mga ikumpisal ko, king ganap, piyajan, ing ganaganang sala ko. Manali kong masakit, Ginoo ko, king ranggang pakalulo mo, king uli na mo man, ning maulagang bunga ning malapamay lasat, pangamate mo king krus. At ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ako, ing kapatawaran mo. Mangganay tang grasyang ikabya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, hanggang king oras ning kamatayan ko. Yan asa. Panalangin King Aldoldo, at panalangin kang Santa Monica. Itangan po, maligayang patulunan dingindo, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at indo ning emunanong doktor, at ipa ning Santa Iglesia, San Agustin, ning mayumuming pamagdepusyon, darang mikeka iting nabinaryo, uli ning pamaninasa king masikanan mong pamamilatan arapaning ginutang Diyos. Karing kalulong mabibingbing, ang pangpenganak ang mga walaglit, uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkod, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Datan masapo, king ela mawiwili, king kaparangalan, akapat ng binaring kayanakan, ading katubale. Nunemela sa, king ikalarong takot king Diyos, hapan ibataning tunay kabyasnan, pating upaya, king pangabye, ming mikakasundo, at misasalub keti. Hapalaran ming miyabi-yabi mo naman kayon banwa. Antimaying pamiyabi ngini, ikaw ning asamo at anak. At kanita dalit tayong kapurian king Diyos, at ang king aranganga. Yan asa. King pumapinan na pinandita kataymikan, sambit ang talangeni, king kekatang pansariling kapagnasan, buritang nabangnan, king pamamilataning kekatang patulunan ni Santa Monica. Ipamedyo ka banwa, misambanyi lagyo mo, datangke kaming kayirian mo, may pamintaning lug mo ketisuli, panti banwa. King kakanan mi, king aldo, ibiyan mo kaya kami, king aldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di salami kaya ka, anting pamatawad mi, karami kasala kaya kami. Mo kaya pa'y saol kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos, so kaya ka, nung kakarisablang babay na niya panamanin buong nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Induna ng Diyos, ipanalaan mo kayong makasalanan, nginit yung oras yung kamatayan na. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Ati mo sa jarang ligaya, iba't king kaumulan, nginit manggaman king alananga. Amen. Ipa medyo kabanwa, may sambanyi lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo,
May paminto ning loob mo, ket isuli, pantibanwa. Ingka kanan mi, king aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldong ini. Apoy patawad mo, kaya kami di sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami. E mo kaya pay Saul, kintokso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasing ginang Diyos, suke ka, nung kakarisap lang babay, nanya pa naman yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalanan mo kaya makasalanan, ngunit yung oras ng kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Ante mo sa jaral ligaya, ibating kaumulan, ngunit manggamon king alananga. Amen. Ipamedyo ka banwa, may sambanyay lagyo mo. Tatangkaya kaming kayarian mo. May paminto ning loob mo, ket isuli, pantibanwa. Ingka kanan mi, king aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldong ini. Apoy patawad mo kaya kami di sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karami kasala kaya kami. E mo kaya pay Saul, kintokso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasing ginang Diyos, suke ka, nung kakarisap lang babay, nanya pa naman yung bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalaan mo kaya makasalanan, ngunit yung oras ng kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Ate mo sa jaran ligaya, ibating kaumulan, ngunit manggamon king alananga. Amen. Pamupo sa panalangin. O mapamakadulong Diyos, tulad ding marengkot at bering manalig kaya ka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, ing dakalaluan ng Santa Monica, king pamibalik loob ning anak na Agustin. Pagkalamasapo kaya kami, uli ning pamamilatanda, ilang adwa, king tangisami naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasami naman sa ing patawad. Uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ng Espiritu Santo, Iyan yanasa. Kilagining Ipa, ampon ng anak, ampon ng Banal Espiritu. Amen. Amen. Maya payapak po. Kambe na po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala na po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Villamor and Resalina Tolentino, Bong and Luming Galang and family, Myrna Mateo, Dixie Perkins, Wilma Masaganda, Joyce Ann Masaganda, Nida Manalad, Alejandro Reyes, Elenita Panagan, Nenet Payong, Josephine Kyuk, Janet Borja, Rene Enelia Lorenzo, Regina Castro, Florencia Mendoza, Shirley Guarin, Prex Choir. Kapasalamatan dana po king karelang Aldoning Kebaitan,
di Father Stephen Susi, Vilma Pangilinan, Leticia Santos. Para king Aldo ng kanilang anibersaryong kasal, di Mr. and Mrs. Gabriel Mamukod. Para king kapaldanan dari Father Sol Gabriel, Father Alex Dison, Josephine Lac. Para king alananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Natividad, Jean, Heraldo, Liberlad, Philomena, Heraldo, king kayang 40 days, Jesus, at Angelito, king kanilang first death anniversary, Estelita, Maribeth, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Talakatampun makiabi king dalita pampunan. Alena pari, alena hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, usalaning yanu, kaya munye, kanapapatutu. Kayang daya, Meros Melinis, kasalanan at sablang bugis, salaning yaku at kayang asin, yaring kayang usan, yaring dikinan, alena pari, alena hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, usalaning yatu, pantaya muli, Kilagin ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, At kaya ka ang timurin. maya payabak kaya kaingan po. At gaganakan tayo ngayon ni San Calixto, Papa at Martir. Kanitang banwang 217, mga year 200. Yan patang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, sisyan talapangin ng kasalanan tamo, matanyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ika milalapit ka ring tao, king sarili mo, king kapamilatan ng kasalpantiyanan kang Yesu Kristo, Ginoo pakalulog. Ginoo, pakalolo. Ikang talaga ng Diyos bilang ain at kapamayaran ka ring kasalanan ng tao, Kristo pakalulu. Kristo, pakalolo. Ikang Diyos na ring sablang tao, huling metong yamo, ang Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalolo. Ang Diyos sa maipain tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. O Diyos, ing pakalulu, pakiramdaman mo ring panalangin, din kay kang balayan, bara kayong asaw pan, San Calixto, ngayon pagmasusyan ming mong tula, ing kayang pangamartir. Itiyadan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen.
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Ngeni mi pakilala na ing paralan, agagamitan ng Diyos banong ilapit kaya ring tao, at iting paralan di takmuman, alang panguntayran king batas. Ing batas ang poding propeta, minyelang patutu, dikil kaniti. Ing Diyos lalapit no ring tao, king sarili na, king kapamilataning kasalpantayanan dakang Hesu Kristo. Darapta na itining Diyos karing sablang taong sasalpantaya kang Kristo. Pare-pareho langan ding sablang tao, uling mi kasalalangan, at mi rayuking Diyos at talapagligtas da. Dapat ulining kalam amatula ng pigkalob ning Diyos, Kristo ti mawanongan ding tao, at king kapamilatan ng Kristo Jesus, ding sabla ikwarang ang milapit king Diyos. Telaganin ning Diyos bilang ayin a kapamayaran, ban king pamibubo na king dayana, mi patawaran laring tao, king karelang kasalanan, king kapamilataning pamanyal pantaya rakeya. Depataning Diyos iti, ban ipakilala na ingkayang kabanalan. Kanitang minuna, pibatanalat epinsingan ding kasalanan daring tao. Dapot ngeni, king kasulukuyan, papansingano ring kasalanan daring tao, banang pakilala ingkayang kabanalan. Makanya ng papakit ning Diyos king banalya, at mi pabanalan niya ing balang tao, king pamanyal pantaya na kang Kristo. Nanupin mo ing malyaritang ipagmaparangalan, ala, at bakit pin makanyan? Para ita mo mamintuta mo king batas? Ali, nune batang salpantaya. Uling panwalanta mo king ing tao, mi pabanalan niya king Diyos, king kapamilata namong bukod ning kasalpantayanan, at eking pamanupad na, king adaw ning batas. Potagalang naman ing Diyos, para karing ujuya mo. Erya naman kaya Diyos ding pagano? Wa, Diyos dyan naman ding pagano, uling metong yamo ing Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo lugod na alangkupas, parati ang makadyang magligtas. Ing Ginoo lugod na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Iba't king kalalam-lalaman, mamaos ko keko, o Ginoo. Pakiramdaman me ing aos ko, at ing pamanyawad ko king saop mo. Ing Ginoo in lugod na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mula mo rin kaya kaming kasalanan, nino ing emiyatulan. Dapat ika patawaran mo kami, nung inya dapat dakang pamintuan. Ing Ginoo lugod na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Sabik kong manayaking Ginoo, uling panaligan ko itang pengako na. Panayan ke ing Ginoo, maygit pa king pamanayan ning bante, king panyatang ning abak. Ing Ginoo lugod na alang kupas, parati ang makasadyang magligtas. Alleluia,
Ako ing suluning yato, nga naning Ginoo. Ninuman ing tuki kako, mi kasuluyang babyebye. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Jesus nga na karing eskriba, makalunos kayo. Patalakad kong kutkutan para karing propetang pemateda ring mismong kaya kong pipumpunan. Nyay kay mismo patutuwanan nyo, king nayon kayo, king dapat na ding pipumpunan nyo. Huling ila ring may kamatay ka ring propeta, at ikay naman ing patalakad kutkutan para karela. Uliniti, ing kabyasnanan ng Diyos sa sabyana, para lakong propeta karela, at tubod, pamatendo ring aliwa, at lupigan da naman ding aliwa. Inyaring tao, king kapanahunan na iti, may parusan lang. Huli ning pangamatera ding propeta, manibad king pangalan ng inyato. Manibad pa king pangapas lang ng Abel, hangga king pangapas lang ng Zacarias. Apetera, pilata ng altar at santuaryo ng templo. Uwa, sasabihin ko kaya kayo, ring tao ning panahon na iti, may parusan na, huli nangan niti. Makalunos kayo, ikayong talaturo ning batas. Huling dekoye ing susi ning belwan. En ako bisang lungob. Ambanganan nyo pa, ring magnasang lungob. Inya mama ko ni Jesus, king lugalayta, pigmulan ding penatake ring eskriba at pareseo. Pengot nande tungkol karing dakalabage, bare nga silo, at arakap, king pamagsalita na. Ing may pabalita ni kakatamong kaligtasan. Kapuriyan kaya ka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Mukhang yung pong yung talagang kultura ng Hudyo ay mas malapit sa ating mga Katoliko. Mas marami tayong similarities sa mga Hudyo. Ito yung mismong pagtatayo ng mga monumento at paggalang sa mga puntod, lalo na mga propeta. Ito yung nabanggit ng Panginoon. Actually, sa English version, hindi lang puntod, kundi monumento. So, iniisip ko lang kung monument, mayroon ba silang image? Kulang ako ng research. Kasi pag monument, ibig sabihin, meron silang images na ginagawa to remind themselves of these prophets. Sa bagay, noon pa man yung Rome, ang dami ng mga ginagawang mga larawan ng mga gods and goddesses. So possibly even yung mga Hudyo meron sarili mga images. At ito, yung mga larawan ng mga propeta, mga rebulto ng mga propeta, para paadalahanan sila sa mga kabayanihan nitong mga propeta. At dito nga sa ating Ebanghelyo, yan ang isang tinutuligsa ng Panginoon na sa mga Hudyo pinagagawa itong mga propeta ng magagandang puntod at monumento. Tapos hindi naman sinasabuhay. Hindi naman ginagawa yung kanilang halimbawa at mga turot aral para sa Panginoon.
ang pinakamagandang pagpaparangal sa mga propeta ay hindi lang yung pagandahin mo yung mga puntod nila, gawan sila ng rebulto, kundi yung tularan ang maganda nilang halimbawa. Kahit anong ganda ng mga puntod na ginawa, kung binawalang bahala naman ang mga turo at aral nila, walang saysay ang kagandahan ng mga monumento, mga rebulto. Parang tayo ngayon, no? Kasi tayong maraming mga rebulto dito. Tayong may pinakamaraming mga monumento, tayong mga Katoliko. At pinagpipista pa natin itong mga santo. Yan, no? Sa Santa Monica, mahal na Birhen. At mahilig nga nating pinupunas-punasan pa yan. Hinihipo-hipuan. Parang mayroon silang mga magical powers. Kaya sila yung mga milagroso lahat. Na parang pag ginawa ka mo, dadalay sa'yo kagad ang biyaya ng Diyos. Pero wag natin kalimutan, no? Andiyan yan to remind us of their life, no? Yung buhay nila na siyang dapat nating tularan, na siyang dapat nating parisan sa buhay. No? At hindi lang yung maalala natin ang buhay nilang bayani, magandang halimbawa nila, kundi makita natin sila'y buhay sa mga taong sa kasalukuyan, sa mga taglay nila, dala-dala nila ang kanilang adhikain. So yung mga propeta dito, sa panahon ng Panginoon ito, ginawa ng puntod itong mga propeta, pero itong bagong propeta, ayaw nilang pakinggan. Ang dinala ng mga propetang pinaslang nila, ay dadala ng Panginoon, pero ayaw nilang paniwalaan at pakinggan ng Panginoon. Kaya nabanggit ng Panginoon, inaalis niyo yung susi sa mga tao para sila'y matuto. Parang ganon. Parang ganon po ito sinasabi ng Panginoon dito. Huling leko yung susi ng belwan, ako bisang lungub, ambangan nyo pa rin magnasang lungub. Sila mismo, kung ayaw nilang makinig, huwag nang idama yung iba. Parang ganyan ang sinasabi ng Panginoon. Sila pang humaharang. Sila pang nagiging sagabal. At parang nakmakma pa rin sa atin ngayon ito. Kasi pinaparangalan yung mga namatay. Pero mayroon tayong mga modern prophets, modern heroes, modern saints. Yung may dala ng katotohanan, yung walang takot at lantarang sabihin ang katotohanan sa panahon na ito. Pero, ika nga, history repeats itself. Yung mga nagsasalita ng katotohanan ay pinapatahimik. Yung gusto maglantad ng katotohanan, kinikitil at tinutuligsa. Saan kaya patutungo ang isang bansa, ang isang lahi, kung patuloy na sisikilin yung mga modern prophets? Naway matutunan na tayo sa nakaraan. We learn to listen hindi lang sa mga propeta ng nakaraan, kundi sa mga ngayoy modern prophets, modern heroes na may dala ng katotohanan at kabutihan. At tingin natin sa Panginoon ang kababaan ng loob, na ang pagiging bukas ang ating puso at kaisipan para tayo makinig sa mga taong ito. Amen. Ngayon ating dulog sa nating mga kailingan, tayong lahat na binibigyan ng Diyos ng mga propeta, hindi lang sa nakaraan, kundi magpahanggang ngayon sa kasalukuyan, mga taong hindi natatakot maglantad ng katotohanan.
Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Para king Santa Iglesia, migit ya pa sanang magmalasakit, kapamilatan din kayang apostol, ban mi bulalag karing sablang tao, ing misteryo ning kalayan, amesali kapamilatan ding daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Para karing gobyerno, tunay la sanang masipit magobra, ban ati mawaro ring karelang sasakupan, karing sablang political, financial, at moral a pangayalipan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Para karing sugapa na karing drugs, misaw panlasanang makatakas, king pangayalipan alang lunos, sisira karela. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Para kaya katangan, para titasa ng suryan, nung ding kaya katang intensyon, matulid la, kabang paratitang matampang daraptan, itang dapat tang daptan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kaya sanang tapat kaya ka. Ngayon po, aduan taming sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ipami at Ginoo ning lunos, ituro mo kayong maging malam karing paraming tao at ibilang mo kaya sana karing kaya kang pakamalan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Dito po mag-offer, magpilata na po kayo libutan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo, itindaon karing gamat mo. Ning kapurit ikaligaya ning kaya lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ni mabaylog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, bendisyonan mo sa at papagmanalan deting kay ngain, katmando saring puso mi, king lugod, at munyelang amin niya kang San Calixto, king kayang tagumpe, babo ning sablanang kasakitan. Iti adan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo ren puso yu. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo.
iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos kingalangang lubos mayupaya. Ing banal mong martir, San Calixto, tikyana ing halimbawa ng Kristo, adinaw ng kayang biye, para king kaligayan ing kekang lagyu. Ing kayang kamatay papasyag na, ing kekang upaya, asaslag king kenan mi anting tao. Pipilin mo ring may na at pasignangan mula, king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Gino, Diyos sa maypaya, mipnuya ing banwa ating yato, king kekan ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang kinagyoning Gino, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin, king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape at pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikungan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo at para karisablang tao, ban kaya ito may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyabi ng may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap kilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalo na Efren. Ading alapang mayang unabiye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, imbirendo ng Diyos. Kambi ng San Jose kayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kay malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kayo, ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto kayong mahin tala pangabos at mibog kong balalang turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami, at siyo kapanwa, isang manilagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, may pamintuan ilog mo, kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi, king aldo-aldo,
Ibiyem mo Inbiyem kaya kami, King Aldong Eni. Apoy patawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw kintukso. Doon ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panabon mi, ban king kasapan, kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang taligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Ulin kaya ka, inkirayan, ating kaypayan, ating ligaya, manggaman, king ngalananga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, aning lawen mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Imi kakapatad, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po. Kordero ng Diyos, Amilalako, king kasalanan ng yato, pakalaluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, pakalaluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, iminalako king kasalanan ng yato, ng tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, e kumatampan tanggap kaya ka, dapat ikas mo yung amano mo, kumayap na ako. Yang pastol ko, yang mga mo, king kapulangan, kung kapilan man, eko kadisan, uling sablang, kaya manibatan. Kapilan man, eko kapisan, nanuling sablang, kaya manibatan. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose,
Itangan po, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning naman na Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibala ni ing anak ng bugtong, kaya ka in Maria binilina ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami kindaklat ning biye, adwan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, apon sikanan pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal akasakitan kaya kami, at may kamatena karindakal at tao. Adwan mingi ni kaya ka, ing balikdan mo kaming mipmunlugod, at yachat may kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, ating gawan dayti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin Doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenim beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtaglaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayip na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyang unabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananan na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami ngalang kasasangkulan kaniting krisis, lain tayra na kami, king pamagbahin lub at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nune bakpos mo kami ikabos kisablang panganib, o maligaya at kanawanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Calixto, San Agustin, patulo naming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ibira sa akin kami, niting misteryong tatanggapan mi, ing espiritual at yatagan, amin niya sikanan, king martir mong San Calixto, tapat king kayang kasiwan, at matagumpe king kayang kasakitan. Iti adan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Ang ginuman tabi kay kayo, at kaya ka ang timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu, ingi pa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu, Amen. umita ng ini, luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat king Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kay kanyan, magandang araw, maraming salamat. Ano kang Maria, kagaling el pasinta, uling yain kekelindo, malugot kekentuto, king darisip pamamuri, king reynang magkastiling, ausan biyang mirhelindo, malugot kekentuto. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman tala, ding mapilan at testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman, king Cruzada de Penitencia, i Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katatawlian, ing katlong dake, yapin ing milablab, o mipagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kakatamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kakatamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngayong pa, ang po Anak, ang po Espiritu Santo. Namo kami